minute. Merci, au poste, merci. السادسة صباحا ودقيقة 40 وقد حطت بنا الطائرة على أرضية مطار قسنطينة محمد بوذياف. حضرة السادة والسيدات، لأمنكم وسلامتكم نطلب من حضراتكم أن تبقوا جالسين، الأحزمة مربوطة، وذلك حتى التوقف التام للطائرة وإطفاء أولى تعليمات الأمن. قبل نزولكم تحققوا من عدم نسيان أي شيء مما يخصكم على متنها. هذا وأمل قائد الطائرة السيد خدوسي وطاقمه أنكم قد استمتعتم بهذه الرحلة. نهاركم سعيد وإلى اللقاء. 6h40 et nous venons de nous poser sur l'aérodrome de Constantine Mohamed Boudiaf. Mesdames, Messieurs, pour votre sécurité et confort, nous vous demandons de rester assis, ceinture de sécurité attachée, et cela jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil et l'extinction de la première consigne de sécurité. Avant de nous quitter, assurez-vous de n'avoir rien oublié à bord qui vous soit personnel. Monsieur Khaddoussi, le commandant de bord et son équipage vous espèrent satisfaits de ce voyage. Nous vous souhaitons à toutes et à tous une excellente journée et au revoir.